bwanyuma y'abakukurwa mu kitongore cy'ebyobwegyese kucondoza embeera zirikweralikiriza aba basharamu kushagika abaturana munonga batarikwebasa okushashura ebishare by'amashomero. Ebi nebirikukiraho twabishanga omu kyaro kya Kyawagonyo omuri Mbiriizi omu disitulikiti ya Lwengo ubwo barikushagikwa empabwezi eza Empowering Uganda kuruga omu ihanga rya Amerika hamwe na Minisitule y'ebyobwegyese. Izobe cyatuheza Abazaire bahefuka na boots ne bomba mbone bikoresho mu misiri yabo ningo mu musiri twenda tureke ngo Abazaire ba kosefukezi kuhingira abana babo ebyo kurya kireke ngo abana biza hishomero bine cyo kuri n'ekigendererwa Abazaire tusanga obuzibu olusi mukulabira abana baffe ku ssomero bwe tulambula amasomero ekimu ku kizibu kyemeza abana okwanti basoma yenjala. Abantu kinana bacocurwe ku rugombyaro nka Chetume, Kyawagonya, Rwempama hamwe na Karisizo nibo batunga amafuka, boots hamwe n'ebomba zo kufuhirira ebihingwa byabo okumuturo omutindo gw'ebyobuhingi. So nitwara umugishogo kushima director abo kureba ngo atwire ovunanizibwa yaroza aha kintu ekyo cyo kureba ngo Abazaire bateme uruhenda kureba ngo bafuna ebyo kuriye bakubasafurisa abana. Bene abana bitu twe kuya covid nezamu ebyo kurya bikaba bice byacendera abe basiba yishomero batine manu go gukora boko babiri babo batine ntanda tubita kubaheza ntanda. Ebikwate byabarwa miliyoni z'urukurenga nkaga kandi abaraganiso kuhikirira ebyenderwa byabo hamwe no kushongora abantu mu byobwegyese. Yabahefuka baze kuhingira abana ebyo kurya ibara litamu erikwija. Itaka rya hiki neryahirwa beterina naryo bashabwa kurukozesa kurungi kandi bashabwa no kutandika ebibiina by'entunguko mu byaro byabo. Gashakwa Sandeke William.